Chukya nukhungno chubanani o yapri swkangjak TTAADC ni EM Suhel Debbarma. Lukurokno saktharwi chubai tongmani bini samung humungrok sal baida kwrwi yang yang ni koktwma nukjagwi tongo. Abaikheno yang 12 Ramchandra Ghat ADC constituency ni bising khopjak Pochim Kunjapur ADC village ni Chakha Kwlwk kamini khoroksa chukjaya nukhungno chubachu khlai rikha nok tangwi EM Suhel Debbarma. Chukya jorao chubachu mani belai no kha srangjakha chubachu manairokbo haino. Jebo nukya da? Oh, chini duty kheno khlaiya kho bwskango, nono rimani chini leader sob chini chai tongkha. Bujikha? Tabo abo nwng o siya tong tong. Tini chini 12 Ramchandra ADC constituency bisingo khopjak chini Chakha Kwlwk kami. Obo assembly constituency hwnkhe chini MLA Pinaki Das Chaudhary under klaio, ADC constituency hwnkhe ani under klaio. Phiya ba chwng chini takhuk okra, borok mwnang Sanjit Debbarma, bono chwng chini amchai guri phuru chwng phai nuk phaikha, bini nok yang, norok nugwi mano, yango kisa camera chakdi, yango kisa camera chakdi. Chwng sai mankha je bo sal kolma romwi nok demand khai tongmani, phiya ba bo maya. Bini documents o problem, abo bo kaisa bini mayani reason. Hingkha hingkhe chwng nuk phaikha bo tongnani ekdom twi chop chop wngjak. Hingkhe aboni chwng nukma logi logi chini o amchaini chini Poschim Kunjapur ADC village committee ni under je chini leaders tongmani joto borok ano inform khaikha. Aboni yagulo chwng phai naiphaimani yagulo bono chwng o nok to chwng government to phatsa tang rimani omo hai to chwng to khlai rimaya, but bono chwng watwi sina katrina bagwi chwng permanent ya phano chwng temporary bagwi chwng bono tang rikha apatoto phainai jora chwng bono nok kaham bo rinai. Bini documents rokno bo chwng bono swnamna bagwi help khainai. Hingkhe chwng chini bubagrani naikol phani bisingtwi, bini twi dulmani bisingtwi, chini honorable CM ni twi dulmani bisingtwi chwng bono omo hai khe chwng tin rok bai khlai bono watwi katrina druk khe chwng nok tang rikha. Aboni bagwi ang nono swngna muchung nwng bubagrano belai khe da nwng hambai rina muchung kha? Belai hambai rina muchung. Bubagra nwng belai hambai risinai? Rinai. Bubagrani bagwi no chwng tini nono omo hai rina bo chwng sujuk mankha. Phainai jora bo chwng nono moto just permanent se do. Because chwng nono atkasa chwng nono nok kaham tang rimaya. Bo nono watwi katrina bo chwng omo khe tang kwlangkha, tin nok riwi. Phainai jora chwng nono nok kaham bo chwng government bisingtwi nono document swnamna bisingtwi chwng rwnai. Khub kaham kok no sakha. Hambai. Hambai.